Péina ñañeme'ẽma toñondivekuéra ko árape, jakontinua hag̃ua ñañemindu'umi ko bienaventuranza. Apocalipsis 16, perdón, 16, 15 pengo he'i péicha. Pema'ẽke, Jesús la ñe'ẽ hína ko'ápe Juánpe, pema'ẽke che ajúta mondaháicha. Vy'aiténe opayhápe oikóva, ha umi oguerekóva ijehe ijao ani hag̃ua oiko opívo, ha otĩ pe ijopívo haguére. Ko'ápe Ñandejára he'i ñandéve ha'e outaha mondaháicha de sorpresa oúta ha'e, ha'e nañandeavisamo'ãi. Ha'e omombe'u ñandéve las señales mba'épa la oupotáva ojehúta, péro ko'ápe he'i ñandéve ñande jaiko'arã japayhápe. Ha pe jepayhápe ko he'ise hína ndajajedeskuidái va'erã, pórke ñandekerai aja el enemigo ikatu ñandekupylia ha ñandereityete. Umi diez vírgenes opartisipáta va'ekue de la fiésta de bodas, peẽ penemandu'a, cinco iñimprudénte ha cinco imprudénte, iprudénte he'i. Ha umi iprudénte oguereko suficiente aceite kuri. Ha umi iñimprudénte ha ndoúi ndoúimarõ la novio hína, ha'ekuéra opyta oke ha upéi inclusive oúma la novio ha opáyvo hikuái oikéta la fiestahápe ha he'i, Peme'ẽmona ore la pende aceitemi ikatu hag̃uáicha roike. No, no, peho peheka peẽ ha oho aja hikuái oheka la aceite upe aja og̃uahẽtéma la novio ojeavri la fiesta-pe oike ha opyta ha'ekuéra okápe. Ha upépe oñepyrũ ipyahẽ ha hasẽ hikuái. Mba'ére opyta hikuái okápe? Iñimprudéntegui. Opyta oke hikuái ndojepreparái a tiémpo. Ha ko'ápe ñandéve omombe'u San Mateo capítulo 22, 11 al 13-pe he'i péicha. Upéi katu pe mburuvicha guasu oike ohecha hag̃ua umi ou va'ekuépe, ha ohecha peteĩ kuimba'épe oñemonde'ỹ va'ekue mendahápe g̃uarã ao. Nomondéi ha'e la mendahápe g̃uarã ao, ndojevestíri ha'e con la vestidura oñeme'ẽ va'ekue ikatu hag̃uáicha oike upépe. Mba'e he'ise hína ko vestidura? Ko he'ise hína la justicia de Jesús. Ha la ñande propia justicia, ñande propia ropa jaikeséta la yvágape, péva imposible. Upévare he'i Jesús chupe, Che irũ, mba'éicha piko reike ko'ápe, remonde'ỹ remendahápegua ao? Ha pe kuimba'e katu okirirĩeténte. Upérõ pe mburuvicha guasu he'i hembiguái kuérape, Peipykua ha peipokua ha pemombo okápe iñypytũháme, upépe tahase ha hãi tomopururũ. Hypy'ũkua opyta okápe mba'e rehe? Pórke ha'e oikese la fiestahápe la sin la justicia de Jesús. Ha ñande ko la ñanemohẽta la yvágape ñañemonde haguére jaacepta haguére pe Jesucrístope. Upéva ñande káda día péa ñarrenova va'erã anítei japyta opío en el día final. Upéicha katuete jaaseguráta ñaime oñondivekuéra la Ñandejára presénsiape en las bodas del Cordero. Ñandejára ta nde rovasa ko árape che angirũ.